Kiri nteto ingi nandi, akari ba ntuura ya Kiurune wodine ya Kachiu ni bathithitie maandamano bakimenaire MCA wao Silas Mithika Mucheke ni kiria bakuuga na baringite nthi kiri mirandi igwiti na mbere. Ni aria bataririte kinya kuthuka kwa barabara ya Kiurune gwita Kathulumu iria bakuuga itiukurukirika, na akari bai baugite jaka mutongeria uu abatejanirie na kwou bambiriria kwithangikira bari bo bongwa. Nandi ni bakuuria gavana Kawira kubaririkana wengwa na kubathangikira kuumania na kinyamara kiria bagukurukira. Dennis Mugendi nakurikithia. Barabara nayo ti ingi, indi ni ya Kiurune, iria akari bakuuga batwiri igurune niuntu bwa MCA wao Mithika Mucheke kuregi kubathithiria, untu nandi baumite na kaaru na muthuro. Kuuma twana, antu babethi, agima, tujuju, tucukuru na bonthe makwandamana kenda kiako ki kiao kithikirua. Kwina muthomu ni muno ntuku ya narua iji, tumbingite rua tuko kinya antu baingi barekete kinya guta ngurua ii, untu bwa muthuro tuthurite muno sana. Kinya mayani turekete kinya guta ntuku ya narua tukaromia ngo cietu. Nontu bwa kwithira thina, bau twonete thina nene muno. Baatu kuma twathura MCA, tutomba ni kwona utethio bwake, na kuma atura nguine, kinya twamwita, kinya twamuringira thimu, thimu ciake naingire. Baatu muntu wetu akua, tukamata kuma lamine, mwanka twamwiramia mwerene kuntu gwitagwa Kirianthi. Ni kanthuri muno nontu bwa kwithira MCA wetu kuma twamuthurire, na ulirwe ni baatwi na atituririkana Mucheke. Ndi na kibui kii, maia tukugura o thaai, untu bwa aana betu ba cukuru botirangwa. Kwi kinya rukiri twakamata murito tukaana nwe tuikia cukuru, tukaira ringi thaa 7. Ni mwana ungu amatite thaai, riu mwamwira nontu bwa ndaraca rwe rwimbi ma. Thaai MCA atenda kumenya anga aana bau bakwa bakaria, lakini nontu bake ibarite. Thaai twamuthurire, na uu abatwe kura cietu itimutethagia. Thaai kura uu enacio ri, icio itumite ethira akari nthi itine kiu arikithia ati batwe twamukurukirie. Baritariria abakumereria mata wandi muturi ya kanuni niuntu bwa witi na mbere buria bakwona MCA waku akithithia, indi baraithiriria kuu kwao bakaringa mpi igatania niuntu bwa MCA wao Mithika Mucheke kwithirwa tiwa kubathithiria mantu nandi bakuromba ngavana Kawira Mwangaza abarikane ari we wengwa, atitumene na aticereri. Na akari ba ntuura ii bakwona MCA o Kanuni ward Mugambi chairman, barabara irakuthithia, ethithia cionthe iikairwe inya maramu, ikienjawa na nduca, na ikatwelekea ni a Kanuni ward ya. Lakini cietu tue no kwona noka tutei githakene. Ibio tukuromba mama ngavana Kawira Mwangaza, na itumwendete buru na i ngavana wetu, nontu buria ngugi ikuritwa kauntine, wondine iria ingi ndene ya kaunti ya Meru, itukwenda inya cio ngugi iu iritwa akacio. Batwi MCA wetu ni jaka akuire, utibio twi nabio twi. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Kiurune, wandini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.